Yate morom kuri thaka bhai khan, aji bi sob logote Isor laga morom salam janai di ase. Isor laga kotha ekta loi ani bole chesta kuribo. Etu jua hapta te bi ami koi kena aha nishina, etu nangsen, Ao kotha te nangsen bole koi. Manu laga biya kotha koa, eneka he kobo Nagamese te na. Etu laga topic nishina he ase, kintu etu manu laga biya kotha koa nishina nohoi kene, etu moi jua hapta te koa tu, Isor laga kotha koa khan tu, Bible tu bhalke jani kene he kobo lage. Aru najani kene ne brang brang etu koi na thakibo lage bole. James chapter te bishi master hobo nokoribi bole koa topic koi asile. Aji bi moi Isor manu ami kobole mon hoa tu, etu mongso ichha te jua party ekta aru atma ichha te jua, etu ami duta party log pua, etu ami kobole mon ase. Etu koa nishina manu laga biya kotha koa nishina bi, kintu iman tak bi thaki na ki Isor manu laga bole ami etu kobole mon ase. Kile etu kunuba etu laga mon nishina thakile jodi bodoli kuribo karne etu ami etu laga aim object te kobo aru atma hisab te koa nishina etu party duta lo khata khata kuri kena ami kobo. Etu ekta Bible poribo, Romans chapter 15:1-2 tu poribo. Ami khan kun mojbut ase, kele mane nijor ke khushi kuribole nahoi. Etu mojbut, ami khan mojbut atma te thakat thaka manu koa ase de, mojbut hoi kene ase. Ami khan nijor ke khushi kuribole nahoi, kintu komjor para giri thaka khan ke uthai le ami khan uthabole ami khan kam ase. Mane mojbut atma te mojbut thaka khan para komjor hoi kene thaka khan logote mojbut kuribole, etu kuribole laga kotha kuri ase. Ami khan sob para nijor aspas nimite bhal kuri kene tar ke uthai dibole aru khushi kuribole dibo lage bole koa ase. Mane etu amar aspas bole koi ase na, etu amar usor te amar laga manu khan logote etu komjori hoi kene thaka khan logote uthai dibole, thakat dibole, rasta dikhabo karne, etu kuribole, etu atma te mojbut kuri kene thaka manu khan kuribo lage. Nijor he khushi pabo, nijor inam lobo karne nohoi bole koi kena ase. Kintu ami log poa, duta log poa tu ami bishi khong ase. Kintu ami hitu time te he ami to etu khema to dise, tai khan to khema para mangibole to aha nai, ekjon to morise, ekjon to etia tak bi jinda ase, kintu moi to etu time te dia ase. Eneka log paise. Ekta devotional, 700 house thaka jaga town asile. Ekta Isor para, Isor laga kotha, atma laga kotha kobole etu church te ekta devotional mangi kene kobi, kobi bole bishi koi thaka para ami tar logote etu devotional tu mangise. Kintu hitu time te ami ke thik ase lobi, kintu chairperson tu apuni kuribo na, Isor laga kotha tu moi kobo na keneka koise. Titya nohoi, moi chairperson nohoi, hoile bi Isor laga kotha kobole ase. To apuni dibo parile tu moi ke dibi bole koa time te thik ase koi kene etu kotha patise. Ek hapta major te moi ke etu aha hapta te lobi koa karne honibar rati ahi kene moi koise, etu eko diktar tu nai hola na, kali bojor te tu Isor laga kotha kobole tu moi to eneka koise hobo, kintu ekta pastor para etu dusra jaga te thaka pastor ekta ahi kene asile de, kintu tar notun naha nohoi, ek moina nishina tar suti ahi kene thaka, dukh para ahi kene thaka asile. Jua hapta te bi etu manu koi kene moi dikhise, kintu tar koise etu pastor para bi olop time mangi kene ase, apuni duijon bhag kuri kene lobo na ki eneka koise. Ai, etu tu moi tu koa nishina moi tu topic laga kotha koi kobo, bhag kurile bi nokurile bi eneka koise. Thik ase, eneka koise. Titya moi tu ekdam rati mon dukh hoise, are ekta pastor he chairman kuribo, moi he ako Isor laga kotha kobo naki moi nishina para eneka mon dukh tu hoise. Kintu ek phale moi tu khong, iman din mangi ase aru kile dibole para nai, moi bishi khong. Titya thik ase, ji hobo hobo, topic tu kobo karne ready kuri kene jaise. Deobar bujor te tu ketia time pungjise, moi ke testimony kobo bole koi dise. Tetya moi beshi khong hoise. Moi aru etu town te notun khara hua asile. To ami koise, "Ei, ami testimony bi nokobo. Hoile bi bishi din pra atma laga kotha kobi," bole koa karne moi etu kobo bole moi khong laga moi ke kuri dia moi koa nai. To moi etu koi dile to beshi sorom bi pabole asile, kintu ami koa nai. Ami control kuribo parise. To ami Isor laga kotha 5 minute nishina koi kene bohi jaise. Kintu bishi din nohoi kene, bishi sal nathaki kene, 2 sal na 3 sal thaka pichete etu ek dusra phale thaka pastor tu mori kene anise, aru ekta tu itya tak ase, etu nishina ase. Aru etu amar khan ekta town dangor te ekta revival, etu home visit aru revival, etu Sombar rati pra etu Deobar tak bohibole ami khan ke matise, moi ke bi matise. To amar khan satjon asile, kintu amar khan bhag lobole tu amar khan counselor ji hoile bi amar khan eneka joa time te etu ekta bhag tu lobole mon jai tu na, interest kore tu na, hoi, 100 major te ekjon tu hoile lobole mon nai, etu tar logote talent nathaka, nohole ba mon horu hoi kene kunuba tu thake, kintu 99% tu bhag tu lobole mon ase tu na, main speaker nohole bi. To ami khan Budhbar rati, main speaker tu Hokbar rati ahibole asile, amar khan Budhbar rati tu ekjon, amar khan satjon thaka tu ekjon chairperson hobo, ekjon Isor laga kotha kobo. To eneka koile aru ekta ekta chairperson tu amar khan pai jai. Amar khan satjon ase, aru satta amar khan chairperson aru topic kobole ulai jai. Kintu ekjon manu Budhbar rati topic koa manu logote he ako chairperson bi double tu moi laga bhag, moi ke dibole right thaka tu hole, etu moi ke dia nai. To ami beshi mon jokhom hoise, kintu ek phale Isor revelation hua tu, etu Mongolbar, Sombar rati pra amar khan jama korise, kintu Mongolbar, Sombar rati sari kene Mongolbar, Budhbar, Bristibar, Hokbar, char rati etu church under te church nimila ekta kotha dangor asile, etu repeat etu char rati Isor pra amar ke supuna te dikhaise. Tetya moi etu Sonibar rati pastor, etu thaka pastor logote koise, "Pastor ba, etu theme leader aru etu main speaker pra time dile jodi, moi ke char rati repeat apuni khan church major te nimili thaka tu etu dikhai ase, etu kobo, etu Sonibar rati," eneka koise. Tetya pastor pra koise, "Aya, amar khan church te hitu ekdam nimili kena amar khan ase, hitu pura bimar ase, etu karne etu tu Sonibar rati nohoi, devotional te kobo, moi time tu mangi dibo speaker logote," eneka moi ke devotional te kobole dise. Bhai koke khan, moi laga naam dangor hobole mon hoi kene koa nohoi de, manu mongsu ichha te jua, itu laga party laga kotha kobole mon ase. Isor pra sob dikhai dibo bole Bible te ase to. Etu karne ami duta kobo, etu Isor pra dikhai dia manu khan keneka cholaise, etu ami kobo. Kintu etu mongsu ichha hua nishina chola leader khan ase. Etu manu to ami huna hisab te mora bi morise bole bi hunise. Etu nishina amar khan Isor kam tu na sundor kori kene aru bishi bhoi kori kene koribi koi kene ase to. Kintu mongsu ichha hua nishina amar khan mongsu manu laga te bhal pabole dibo karne, kunuba tu bhal pabole dibole, kunuba tu hole mon biya pai ase to na, apuni thik nokora para. Etu nishina ami log pua, etu nishina hoise. Aru kobole tu bishi ase, etu karne ami etu duta hi ase, duta kobo. To etu nishina Bible te ki koi ase? Ami kobo, Galatia chapter 1 verse 10 te, "Moi etia manu para bhal pua bisari ase na, nahoile Isor laga bisari ase? Nahoile moi manu khan ke khushi kuri dibole bisari naki? Jodi moi manu ke khushi kuri dibole bisarile thakile, moi Krista laga nokori nohoi," bole Bible te ase to. Isor laga manu khan to Isor ichha hua nishina, Bible te thaka nishina, aru manu ke kuntu sundor ase, kuntu bhal ase, kuntu yes bole kobo para ase, itu kam nokorile jodi manu laga khushi koribole, itu manu tu tar laga sathi khushi pabo dibo topic bi kobole dise, amar manu laga di dibole itu chance bi itu ke di dise to, tai khan sina jana manu logote na, itu laga koi ase to, manu ke khushi koribole di ase na, Isor laga khushi koribole di ase bole. Etu koa nishina repeat koi ase de. Etu manu laga bia kotha koa nishina. Kintu Isor kam kuri ase, dukh tu kuri ase, kintu Isor ichha hua nishina kora nai de etu khan. Etu karne enu nishina nathakibo lage bole etu duita koi ase. Aru Isor ichha hua kene koa nishina Bible ekta puribo aru duita ami ko bishi ase. James chapter 16 verse 13. Ketia sotyo laga atma ahibo, tar pra hitu sotyo kotha, amar khan kotha te uchi tana la koi kena ase de, kintu Nagamese te hotyo eneka koi kena, HOTYO eneka likhi kena ase. Hotyo naki pronunciation bi olop nore. Kotha sob tu dikhai dibo. Kile mane tar ke nijor laga adhikar para nahoi, kintu tar pra ki huni ase hitu hi kobo. Aru ki hobole ase hitu laga kotha tu kam sob tar pra janai dibo. Etu atma pra lead kuribo bole koa ase etu. Amar khan ketia preaching kore, ketia ekta program banai, etu sob tu hoi, amar khan mangso te tiyari kuri kena tar laga preaching kuribo, tar laga main speaker hobo, tar tu team leader hobo, tar tu etu nishina chairperson hobo, etu bi banabo. Kintu Isor ichha hua nishina kuri kene thaka party ekta. Amar khan, amar laga sathi maiki charta pasta nishina ase. To tar khan charjon logote ekta etu Assam te church dangor ekta te ami pahora nishina nohole jodi charta na pasta mondoli jama kuri kene etu revival ekta thakishe, Sukubar rati para Deobar tak. To ami ke etu maiki khan koishe, apuni bi topic tinta, duta tinta nishina ready kuribi, aru ami khan koa bi translate kuribole revival jabo de eneka. Moi ke main speaker kuribo de bole koa nai. Kintu etu kotha kobole apuni bi ekta duta ready kuribi de eneka koishe. Hobo koine khushi pai kene jaishe. Ami khan ekta pastor ghor te bohibole dishe, aru tate first amar khan Isor logote thanks kuri kene prarthana kura time te ekta maiki para hitu time tu hole je hole bi apuni mon dangor hoi kene etu time tu salabi, meaning main speaker tu apuni kuribi bole moi ke koi ase, Isor para koi ase bole koishe. Moi tu bishi shock hoishe. Hoi, Isor laga kotha kobole karone tu mon dukh nai. Etu bhal ase koa nohoi, hole bi sob tu kobole mon ase, kintu are amar nishina kele etu church manu khan tu hole moi ke jani kene mata nohoi to. Maiki khan logote jani kene mata ase to, maiki khan para eni ami ke loi jua hi ase to. To main speaker to moi keneka hobo na bole koi. Hole bi maiki khan para eneka koi dise, atma para koi ase koise, mat bi ola nai. To etu nishina maiki charta aru etu response kora etu ekta dangor manu asile, tar laga polio karone amar khan jaise. Etu nishina tar ke bi etu church tu solabole dishe aru ami bi loishe. Etu nishina thaka time te bishi Isor para kam kurishe, miracle bishi paishe. Last rati, Deobar rati, etu testimony kobole time dishe. Tar khan satjon nishina khara kuri kene ekdam miracle Isor para pohor mari dia aru atma para pap sikar kene ekdam poriborton hua. Tar khan soijon na satjon eneka ami pahora nishina nohole jodi enuka testimony dangor hoishe. Aru ketia Hombar amar khan revival camp khatam hoi kene jabole ready kurishe. To polio gari te, etu sap laga gari te aha time te to hole etu ekta maiki bohi kene aishile front seat te. Kintu jabole time te to hole je hole bi apuni bohibo lage ena koishe. Atma para koishe to na. To tar khan tu, moi koishe tar khan logote, "Ei, amar khan mota khan tu ki ase? Tai ar logote bi thori kene bi ahibo to, kele moi front seat te bohibo? Apuni khan bohibi," ena koishe. Ami noboha tak tar khan boha nai. Kele atma para koi dishe, etu karne etu laga kotha mani kene je hole bi apuni bohibo lagibo koishe. Thik ase koi kene moi ekdam sorom bi sorom, nohole ba khushi bi khushi. To bohishe, amar khan tat para shuru kuri kene gana khai kene start kura tu, atma te kanda bi kande, gana bi khai, kuri kuri ahi kene, etu Sambalpur aru Sonar major te, etu sap tu, etu ekta thanda jaga te rukhaishe. Ki hoishe koishe, aya, ami, apuni khan pura puri logote ahi kene moi iman ashirbad poa tu Isor logote thanks dibo bole tar koishe. Tetia amar khan kandi kandi kene Isor logote thanks dishe. Ahi kene amar khan Amguri gate pongja time te bi aru rukhishe. Etu sap tu. respond amar khan kura tu, ami khan ke loi jua tu, poisa dia manu khan tu. To, tar koise amar khan Assam sari kene jabole ase, etia tu sob Assam tu amar khan hatot te dibi bole prarthana kuribo eneka koise. 8 mah para amar khan logote mon khuli dise tu na. To etu nishina ami khan eneka kuri kene aha ase. To ami kobole mon howa tu repeat koi ase, amar naam dangor hobole mon hoi kene kowa nishina nabhabibi. Kintu atma la ti thakile tu, atma laga program di jaile tu etu nishina ase. Amar khan eku najanile bi, eku nathakile bi, Isor laga kam kura, atma di tani kene Isor laga kam kura tu bishi miracle tu dikhi kene ase. Aru ekta kobo de, Dimapur etu Potom Pukuri Adivasi Church te amar khan ek din jaise. Etu manu khan bi huni thakibo pare de. To etu maiki khan party khan para he moi ke matise. Councillor kori kene jabo de, missionary to amuk amuk Dimapur para ahibo. To no missionary logote moi to sina jana bi nai, kitia bi dikha bi nai. To maiki khan pisote moi jaise. To amar khan Hukubar rati para amar khan revival shuru hoise. To Hukubar rati to church hudi kene missionary to koise, etu Honibar pujor te to apuni topic kobo lage, moi logote koise. Moi to ekdam shock khaise. Are, sir, ami kile topic kobo? Ami khan to testimony aru chairperson logo to topic laga to apuni he kobo lage to, bole koise. Tetia etu missionary to koise, ki koise etu manibi, eneka he koise. To thik ase koi kene moi Honibar pujor te ami etu church tu cholise. To etu nishina ami kowa tu ashirwad paise na napa ami kobo nware, ashirwad paise bole asha ase. Kintu etu bi Bible te kowa tu, ami Bible ekta last te pori kene khotom kuribo. James chapter 1 verse 9 to 10 te eneka koi kena ase. Etu dukhiya manu amar nishina eku najana manu bi Isor para uthai. Aru etu nishina dangor manu hole bi namru banai diye. Etu laga kotha tu etu koi kena ase. Etu Isor ichha hua nishina amar khan logote log pua etu kobole mon ase de. James chapter 1 verse 9 to 10. Etu dukhiya bhai ekjon ketia Isor he uthai dibo, tetia khushi hobo lage. Dukhiya manu amar nishina te bi uthai dise to na. Councillor ekta, etu bi manu khan piche te aha. Etu church para tu ami kitu mata nai to. Maiki khan logote jani kene matise, maiki khan para moi etu 2 number hisab te mata ase to. To etu para topic kobole dise to. Etu ami kowa nishina, etu ami dangor hobole mon hoi kene kowa nai. Repeat tin bar, char bar koi ase de. Apuni khan etu monot te na rakhibo karne. Kintu atma laga ichha te jua tu etu nishina ase bole kowa bole mon hoi kene kowa ase de. To amar nishina etu uthai dile khushi pabi. Etu hi nohoi de, bishi ase, bishi jaga te etu nishina atma para uthai dia, aru etu nishina inam pua bishi ase. Kintu bishi nokoi. Aru etu dhoni manu, jana manu, aru gyan thaka manu laga bi ki koi kena ase. Aru etu nishina dhoni manu bi namru kuri dia ke khushi hobi, eneka koi ase to. Namru hoise to tar. Moi hi kobo, moi hi jani ase, moi hi kobo lage bole bhabana hua nai to. Kintu ami kowa nishina amar to sina jana bi nai, moi laga mon bi tai najane, moi kineka thaki ase, ki manu ase, kineka thaki ase, niyam sim eko najane. Kintu Isor atmar para ami ke bi kuntu atma thakise, etu dikhai dise to. Etu para tar kobole loss hoi kene ami ke kobole dise to. Moi tu nolobo bole bi dubar time koise de tar ke. Kintu tar tu ji koise koise, eneka thakise. Etu nishina, dhoni manu, jana manu hole bi Isor atma thaka, Isor lead kura manu khan tu eneka thake o. Kintu bhai ko khan, aji amar Nagaland Christian manu khan tu 99% Isor kam kura khan bi khali toka poisa karne, khali income karne, khali income karne. Aru etu nishina jana manu missionary pastor khan bi kunuba tu khali niche tu he. Kintu manu khan ke ekon nokore. Aru atma khushi hua nishina, atma ki khushi ase etu nishina nohote. Atma para lead kura, atma laga awaz tu nai. Etu nishina sola bishi ase. Etu karne ami kowa nishina, manu laga biya kotha kowa nishina, aru amar laga naam dangor hobole mon hoi kene kowa nishina, kintu etu nohoi. Amar khan Isor laga kam kura tu bishi husal kuri kene, bishi bhoi kuri kene kam kuribi koi kene ase. Apuni Isor kam iman din kuri kene, Isor ichha noa nishina thakile, kunuba tu philai dise to, dunia para bi na, threaten laga kotha nohoi de, kunuba tu thakile bi, bhal tu hoi kene ase to, etu nishina, etu karne Isor tu, tar ichha hua nishina cholabi bole koi ase, etu karne amar khan, etu to kole lesson ekta pabo karne ami koi ase, aha, video te Isor khushi hoine log pabo. Apni khan notun kunuba thakile subscribe kuri dibi. Kele etu tu ami toka poisa karne laga kotha interest hoi kene koa nohoi. Isor laga kotha tu tip tip kobole aru hosa ke ami khan bujibo karne ami prarthana kuri kene ani thaki ase. Bishi manu nasaile bi kun etu pas jon hoile bi 10 jon hoile bi koi etu huni sai thakile ami khushi ase. Apni khan sob logote khushi ase. Sob logote Isor morom salam.